In diesem Land Leistungen bezieht und sich als Verfolgter ausgibt und dann in seine Heimat zurückkehrt, um Heimaturlaub zu machen und nur nach Deutschland kommt, um sich Geld abzuholen, der ist kein Sozialtourist, sondern er ist ein Sozialbetrüger. Wir reden hier nicht von Sozialtourismus, sondern von Sozialbetrug. Und ich kann einfach sagen, die einzige Antwort auf so ein Phänomen, auf so eine strukturelle Betrügerei unseres Sozialsystems wäre, diese Leute, sobald sie identifiziert sind, sofort abzuschieben mitsamt ihrer Familien mit einem Never-Come-Back-Ticket. Yeah, most of una wey no know this woman. This woman na she be the leader of AfD. When I say the leader of AfD, na dem be the leader of AfD, a party in Deutschland. This party, na him that man wey dem dey call Adam Hitler, na him im dey before. You understand me? Na dem be the same group. You dey hear me so? As una can see now, una know say one of them now don win for Italy. You understand me? You see this woman and that one wey win for Italy, they are the same people. Dem stand for the same thing. You understand me? So let me start telling you wetin this woman dey talk so. You know wetin this woman dey talk so? Im dey talk say those people wey e be say Leistungen, na im prevent dem dey collect money. You understand me? So now, some people now, you know say some people, no be only say na our Nigeria or Africa o, even Arab, Iraq, Iran, Syria, Afghanistan, many country. No be say na only who no get document or even who get document. You know say some of them dey for Deutschland, dem no dey work. So dem dey collect money. When dem collect money, dem go go their country, go do holiday. You understand me? Dem go go holiday. When dem go come back, dem go collect the money again. So money dey their account. Even if say dem travel, go do holiday for their country. Holiday na im be Urlaub. You go your country, go do holiday. You no dey work, na nothing concern you. Just go there, go do holiday, chop money, come back, money still dey your account, you collect money. E say that kind of people, when e be say Leistungen, na im make dem, as na im be the power wey, as na im give dem the right, because e get wetin dem dey call Leistungen. Leistungen in Deutschland, I don first talk am before, na im prevent a foreigner, like, no be only foreigner, even their own citizen. If you no dey work, Leistungen go fit make you get health care, get money to feed, pay your house rent, do many things for you. You understand me? So e say that kind of people now, when e be say dem, that as dem live, as dem dey wait for Leistungen now, na im dem take dey survive, wey dem no dey work, dem no get wetin dem dey take dey contribute for this country. Say that kind of people, dem need to carry dem go back to their family. Where be their family? Your family, Heimat, na im be your country. Na im Deutschland dey call Heimat. You understand? Na im be your own country. So make dem carry that kind of people go meet their own country. Yeah, wetin make me dey talk am be say, una know say Germany, since wey Ukraine and Russia come dey fight, na im Germany come dey, like, dey come dey tell Ukraine say, "Come Deutschland, we go help you." You understand me? Now, many, wetin dem dey call dem now? Ukraine now don enter Germany. If you see how many Ukraine now wey don go job center go sign say dem no dey work, dem don many. And una know say Strom, Strom na im be energy, Germany no get am. Dem dey suffer from that thing well well. You dey hear me? Dem dey suffer for it now. Dem dey hear am. Like when I talk before say Germany, this winter time, dem go hear am, dem go hear win. So now, so, those people now wey depend on Leistungen now, dem want to dey stop am now. That is why I always talk say, if you are my country people, when e be say you don come this country, you get one pikin, dem don give you document, allow your pikin to grow. You dey hear me? Go dey work, no depend on their money, because you don't know wetin tomorrow go born. No matter how you talk to them reach, dem go come dey insult you, dey curse you. You understand me? Many times, I no get no mean say I no go fit help you to get. I no get no mean say I no go fit give you information wey go help you as you get. Me wey dey talk to you so, na still everything, na so we dey struggle. You dey hear me? But everything is about understanding the country where you dey. Once you understand am, you no go lost. That is, dem say who know road no dey lost. All of una wey e be say una depend on this money, my brothers and sisters, very soon Deutschland go dey stop to dey pay and dem go dey carry you dey go back, dey seize your document. Na im be the same people wey e be say dem enter for Italy, na the same rope na im tie dem. So my sister, like I'm saying, if you are here, you get one pikin, dem don give you document. If your baby don reach 6 months or 1 year, e get where dem dey carry that baby dey keep. You understand me? You go dey work, go dey work, go dey work so that your document go strong. These people no go disturb you again. You know say Germany wan give people chance for this month, next month. Dem wan give people chance. So you now, wey e be say you no dey do anything for this country, my brother, Germany want to pack many people comot for their country. And also Italy want to still do the same. Now, all of una wey dey shout say Germany too dey deport, dem too dey deport, Italy don enter the line. Because people wey enter for Italy, most of una dey that Italy, una no know people wey enter. You dey hear me so? Those people wey enter Italy, na dem be the people wey dem dey call far right people. I no know how dem take dey pronounce am. Far right people, na dem be the people wey e be say, if dem keep dog for here, dem keep black or dem keep Arabu, those people go first cut the black and the Arabu head comot before dem go come cut the dog own. Dem no like you or Arabu or other foreigner. Dem like only themselves. Dem want their color white to progress. Dem no be like mumu leaders wey we get for Nigeria and mumu pastors. Everybody want to make it. Everybody want to reach. I come across one video, one boy wey dey for wetin dem dey call am for UK. Dey see one man wey dey use Mercedes take dey share pizza. E dey shout say whether na this Mercedes take dey share pizza, dey there na dey shout. Your country, you as a citizen, people want to make it on themselves. Some are doing Yahoo to make it. Some are doing ritual to make it. Some are doing, what is it called? Hookup. Women, all of them are doing hookup to make it. No be like that dem take dey make am for country. How dem take dey make am for country? Na government na im dey bring law, na im dey bring opportunity where you go take make am. No be you go fit make am by yourself. Government need to put everything in order. Dem no dey hear for where you come so, or UK or this Germany. You no dey hear say, "I'm from Igbo, I'm from Hausa, I go vote Tinubu because Tinubu na the right, na Yoruba man. I go vote Peter Obi because Peter Obi na Igbo. I go vote Atiku because Atiku na Hausa." Una too mumu. The worst part of it be say this one wey don comot for Nigeria, wey don dey UK, dey America, dem don see how things take dey work. Dem still dey fight for tribalism. Tomorrow you go tell me say Yoruba educate pass Igbo. Which kind of education do you have? Which kind of education? Una no get education. You go see people wey dey Europe here wey don dey okay, dem see the way wey government take dey make everything dey happen. The thing dey benefit dem. Dem go dey talk say, "Man of God, man of God, man of God." Have you seen man of God in Deutschland? Have you seen man of God in UK? Even the Nigeria wey go dey preach for street for UK, dem dey arrest dem. Dem dey arrest dem. Police go tell dem say dem dey disturb the peace of the people. Only Nigeria you go dey, you go build house near church, near church. Every morning dem don wake up, dey sing, "Oh, bless the Lord." Every day, sing, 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 sing. The neighbor no go hear word. Because why? That is what they believe. Only government will make you to be successful. No be successful say, work, go and work. The more you work, save money. That is what will determine how you will be success. Nigeria riches today, Nigeria people wey rich today now, wey be millionaire now today. Most of una dey see Otedola, Otedola, Otedola na millionaire. Most of una dey see Adeleke, Adeleke, Adeleke as a millionaire. Most of una dey see Dangote. Yes, I believe in Dangote because Dangote have company. I believe in the other one wey get Zenith Bank and UBA. I don't know all of them name. But Otedola, wetin im company? Wetin be im company? Una know im company? Kiddwaya, una know im company? Or wetin dem dey call am? Adeleke get company? Na Nigeria politicians na im dey loot money dey give dem wey dem take dey be millionaire. Una go dey Europe here go dey shout, "Hey, hey, billionaire." Which billionaire? Billionaire wey no get company. una too mumu. Our mumu too much. But if you are a woman, single mother in Deutschland, you depend on Leistungen, job center, social. You no dey work. Your document, dem go collect am. That the new law wey dem dey enter for Deutschland, dem never implement am o, dem dey debate am. If dem stop am, your eye go see your ear. I don come again o, na this one I take come this morning. I know say una no dey appreciate truth, but truth shall set you free as a brother and sister. Thank una so much. One love, my brother. One love, keep us together. Stay tuned. Don't forget to like the video. Don't forget to comment. Share the video. Follow am. Follow this page because bomba to bomba is what we are bringing to the table. One love. Bye bye, guys.